ក៏ស្ដីតដឹងបានហើយអត់មានដើតគូតដឹងអីដូចក្មេងកូនយើងឥឡូវគាត់និយាយហើយគេឲ្យចកេះគ្នាខ្វាត់ដប់លើម៉ូតូទៅណាទៅណីរុយណាតែចាស់វាដើមអត់ទេញាតិញោមមកសិក្សាពីសភៅទំនៀមខ្មែរឃើញអញ្ចឹងបើថាតដឹងបានហើយកូនប្រុសត្រូវនៅបំរើផ្ទះខាងកូនស្រីប្រមួយខែទៅបំរើការងារសត់ដឹកគូដឹកកបីពុះអស់រែកទឹកគ្រប់សពបែបយ៉ាងអត់ទាន់ដឹងថាបានឬមិនបានទេណាគាត់អត់គេសម្រេចថាឲ្យហើយទៅបំរើខាងកូនស្រីប្រមួយខែ ហេតុអីបានត្រូវទៅបំរើខាងកូនស្រីដោយសារឲ្យម្ដាយឪពុកញាតិមិត្តខាងកូនស្រីនេះមើលកូនប្រុសហ្នឹងពេញលក្ខណៈមិនពេញលក្ខណៈអេរិយាបត់រំទុំមិនរំពុំត្រឹមត្រូវឬមិនត្រឹមត្រូវមានសមត្ថភាពអាចចិញ្ចឹមកូនគាត់រស់ឬមិនរស់ហើយបើថាបំរើ6ខែហើយខាងកូនស្រីមើលតែហ៊ីអូយអញមើលតើកូនហ្នឹងដូចមិនជាប់លាប់សោះណាដូចដើរលេងដូចការងារមិនចំការងារដូចមិនកើតទេមើលឲ្យវាប្រើបំរើ6ខែទៀតហ្នឹងមើល6ខែទៀតសិនបំរើមួយ
ើមួយឆ្នាំហើយដល់បដាច់ពង្រត់ដំងមើលយោណាហ្នឹងហើយហេតុអីបានត្រូវទៅបំរើច្រើនហើយមានតំណៈមានបែបមានផែនច្រើនដោយសារតម្លៃកូនស្រីមានតម្លៃណាស់កាលសម័យនោះឥឡូវក៏នៅដូចគ្នាចឹងដែរណានៅដូចគ្នាចឹងដែរឥឡូវចូលរឿងយើងនេះវិញដោយសារមានភាពស្មោះត្រង់ដូចគ្នាសំខាន់ណាស់ការស្មោះត្រង់រវាងគ្នានឹងគ្នានេះហើយអ្នកខ្លះគិតអញ្ចេះស្មោះអាម៉េចដូចកូនណាបើប្រពន្ធកណាចូលមកដល់ផ្ទះមិនដែលបានស្រុកស្រីសួស្តីអ្នកខ្លះមែនយងអាម៉ាទៅទេសនានៅស្អាងថ្ងៃមុននេះណាអានពោក្រាមប៉ុនមកស្លឹកប្រពន្ធ4អ្នកក្នុងពោក្រាមប៉ុនហើយដល់រមូលហេតុទៅថាកណាបើមិនយកថែមកម៉េចដូចកូនបើប្រពន្ធដើមនេះឲ្យទៅចូលមកដល់ផ្ទះមិនដែលមានសេរីសួស្តីនិយាយឯណានោះទេណាមិនមែនយើងនេះទេបើលើកឧទាហរណ៍កុំឲ្យវាដូចគេដែលប្រុសប្រុសយើងចេះតែទៅណេះណោះដោយសារពេលខ្លះយើងអត់បន្ទោសគាត់បានដែរពេលខ្លះមកពីយើងជាស្ត្រីដែរមកដល់ផ្ទះជេរបចោជេរបចោហើយខ្លួនមិនថែរសាក៏គ្រីក៏គ្រក់ចានឆ្នាំងដឹងយ៉ាងម៉េចអាខោអាវមិននឹងបោកមិននឹងគក់មិននឹងបាត់ឲ្យប្តីយ៉ាងម៉េចណាចូលមកដល់ផ្ទះរសរីសួស្រីអត់ឃើញបាយក៏មិនចេះស្លមិនចេះដាំអើបើកូនយើងឥឡូវបែបម៉ែណាខ្ញុំមិនដឹងស្លក៏កូនមកទៅណាទេតែល្ងាចឡើងហាងល្ងាចឡើងហាងក៏តាមស្រួលដាំបាយខ្លោចទៀតណាប៉ុន្តែពីមុនមុននឹងបានស្វាមីកូនស្រីទៅរៀបចំអិរិយាផងណាអិរិយាបត់នឹងផងហើយដាំស្លអីហ្នឹងត្រូវរៀនចេះសពណានៅតែជាក្រាន3ខែចូលមកលុបហ្នឹងរៀនចេះសពអស់ក៏ណាគ្រាន់តែគូតឆ្នាំងដោះលៀងដោះលៀងហ្នឹងហាប់ក៏ហាប់ឲ្យវាល្អហើយអាចទៅនៅខាងកូនប្រុសចេះអាហ្នឹងអស់ក៏ប៉ុន្តែឥឡូវអត់មានចូលមកលុបទេខ្ញុំអត់មានរៀនហើយក៏រៀនដែរបងស្រីបងចេះអស់ហើយបងស្រីនៅណេះចេះស្រុកខ្មែរដឹងតែស្លចឹងចេះអាត្មាធ្លាប់មកទេសនាថ្ងៃមុនចូលមកឆាន់សម្លញោមបងស្រីស្លឆ្ងាញ់ទៅហ្នឹងហើយហើយសំគ្នាណាញោមមើលទៅបងស្អាតសំទាំងពីរអ្នកមួយទេវបុត្រមួយទេពតាអ្នកនេះគន្លឹះសំខាន់របស់លោកបងក្នុងសភៅលោកបងដែរបើចង់រស់នៅជាមួយគ្នាសក់ទោះបីប្រពន្ធយើងកូន3ហើយរូបរាងក៏ដូចយើងមិនសូវស្អាតដោយកាលនៅកំមុំក៏យើងតាំងចិត្តថាប្រពន្ធយើងដូចទេពតាជានិច្ចណាសម្រាប់យើងដូចទេពតាអញ្ចឹងក្នុងចិត្តយើងណាហើយខាងប្អូនស្រីដូចគ្នាដែរបងកុំឃើញបរោះណាស្អាតហើយមកប្រៀបជាមួយស្វាមីស្វាមីដូចគ្នាកុំឃើញភរិយាឬអ្នកដតីស្អាតមកប្រៀបជាមួយប្រពន្ធយើងដែលកូន3កូន4ណាមនុស្សបែកគ្នាច្រើនអញ្ចឹងប្រុសប្រុសប្រពន្ធខ្លួនឯងទៅមើលប្រពន្ធគេចេះអីចោះប្រពន្ធគេកូន2អីក៏ស្អាតអីស្អាតម៉ែមកមើលប្រពន្ធអញទៅមកកូន1ក៏អាយិអាយិម៉ើម៉ាស់មកប្រៀបធៀបគ្នាអញ្ចឹងហើយដល់កាលណាកើតចិត្តប្រៀបធៀបកើតគំនិតប្រេះប្រាណាអញ្ចឹងកុំឲ្យយកមកប្រៀបធៀបត្រូវតែតាំងចិត្តថាប្រពន្ធយើងដូចទេពតាអញ្ចឹងឯប្រពន្ធតាំងចិត្តថាស្វាមីយើងដូចទេវបុត្រអាហ្នឹងបាននៅជាមួយគ្នាសុខសំខាន់ចិត្តអីចិត្តយើងនេះវាព្រមជាមួយគ្នាព្រមជាមួយគ្នាហើយស្អាតមែនហើយបងប្រុសមើលទៅដូចទេពបុត្រមែនយកមុខលមូលកឡង់ណាហ្នឹងហើយស្អាតស្អាតមែនតើណាមូលដូចពងកពើអញ្ចឹងប៉ុន្តែដូចពងកពើដូចមនុស្សគ្នាយើងស្អាតមុខណាឥឡូវយើងនិយាយរឿងណាសំខាន់មានភាពស្មោះត្រង់អធិស្ឋាននឹងគ្នាហើយស្មោះត្រង់រវាងគ្នានឹងគ្នាណាមិនរំលងចិត្តណាមិនរំលងចិត្តគ្នាណាមិនរំលងចិត្តគ្នាទៅកឹតនៅណេះនៅនោះខាងកូនប្រុសបងប្រុសក៏អញ្ចឹងខាងបងស្រីក៏អញ្ចឹងណាខាងបងប្រុសក៏អញ្ចឹងខាងបងស្រីក៏អញ្ចឹងសំខាន់ណាស់អាហ្នឹងណាហើយប្តីល្អរង5ប្តីល្អគឺប្តីដែលចេះកែប្រពន្ធប្រពន្ធល្អគឺប្រពន្ធដែលចេះកែខ្លួនឯងបន្ថែមនៅពេលដែលប្រពន្ធខុសឆ្គងកែខ្លួនឯងបន្ថែមប្តីល្អពេលដែលប្រពន្ធខុសអត់យកថែមទេកែប្រពន្ធឲ្យល្អតែមកអានពូក្រាម4អ្នកហ្នឹងគាត់ថាអីចឹងថាប្រពន្ធចូលមកផ្ទះអត់មានសេរីសួស្តីក្កិកក្កុចចេះមួយចង់ពីរប្រពន្ធនឹងសម្ដីអាក្រក់
năng bđai ọt lọ tê bờ bđai lọ kae prapon năng ới lọ mà wên bọ thọmđa bơ sân thọmđa prapon sălanh bđai bờ bđai nhây prô đạ pân mau pêl khlas mau pị prô năng đai vơ chê chong tnê tnọ khluon ai nhây chê mọ bọ tô khang srai mèn mèn nhọ na yây yây chuon kal mần prâu pịa sămđai prô đạ kọt tê bọ mần nae nọm kọt ới lọ tê hư anh chô mà đọ tẹ chê muôi chong pị bọ slo si mần kaot chong kan nô ko mọng mịch hộp kaot hay đọ con 3 con 4 vơ hộp mần kaot chê tọ nà anh nắng cầm hoa cột giang bay khắp mau bị ta đây cầm bắt tô hàng cồn sậy, bắt đây lõ bắt đây cài bắp bôn, dương prap tao ôn na, tụng bay chỉ cua xa dương cro mình sâu chỉ miên giang mạch cả đó, tại ôn chơi riệp chom khôn tụng đại chan chân năng ở ban lõ, cồn trao năng sật sọ khnề phong ngụt tật ấy cầm ao sập bao hiệp cả kệ khạ chân tụng bay cua xa dương cro bắt ôn chơi riệp đặt ở lõ tới huyền miên nằm lay tam đang chơi môi trong pi hỉ vậy rồi thọp chân nhóm, sầm đây ôi bờ chân tóc quạt sạp bàn à, mẹ nó còn bạn bây giờ cũng học đấy là nâng cao tài lệ đòn đà từ là sầm khăn nè vào đây lõ vào đây cài vào pon lõ cài luôn này và thay mà lõ lượng mồn toàn đấy còn sấy là smot trong được viên khné những khné miền là chia sấy lõ đào khné pe khăn vào đây còn prà hàng xa vào pon công này dây tràn chỉ chích rồi cố rồi hay rồi phal tràn pe công tiêm tia chân nhạc chanh không cùa xa mà tờ xe thật bởi trong bàn sạp mà có công tiêm tia chân nhạc chanh nâng dốt để thoa không cùng không cùa xa lơ lộ này không yên tê dốt để thoa bôn trâu đăng chân chẳng còn tiêm tia giúp tự thoát chân chạy bay của con ăn phải giàu tiền bà sanh chỉ dương khóc dương tự tu luôn dương tự khóc ôn pro khóc tự tu luôn dương tự khóc anh đang ban đầu chỉ mới khnề bàn hay pe khác bà đang thà bà con khóc cả đó dương tâu cả đó bàn dương thưa chạy cho lơ lộn đi ở sanh chỉ miên là bọc thau tê ăn miên ấy đầm nào cả từ một tiền to tập xong chỉ mới là bọc thau bàn từ một cờ ô tia ho thà lan dương tinh mà phay mơn là lá bà mình xong chỉ mới sau pram là chắc mày từ một mẹ đấy tẹt vì la dương thưa ông sai sập mơn là bơm bằng uôi đập mà phay là ông vừa đập phay là nhưng mà đắng mấy cờ chèn chìa kia cả nè vì ta lập xong nhưng mà là bắt thâu nó bàn về là từ một cờ giang na dương đôi khi đây chết bẩn tiệp luôn nà mà đòn mà nẹt ạt chia sai khi này đang bán ai rồi nâu chỉ mùi khi sọc cả đồng rồi mà nấy ri chìm ra từ một cờ nắp ôn nè nên mình về thì nè hay chia bị sai dương bằng price vài rock drop sầm bát miền cương lang ca ấy phao phe để yêu thọ mà đa thế sợi trai quạt trời ca bằng phật cương tập tay luôn là lang ca ấy nâng bạn này bọn trai được như đây bậc guru sai dương miền cầm đất dương cầm chạy từ ti nè chọn sa chạy sa chọn bạn này mà mới mình cro thế ca hay mình cro thế còn là bây giờ mình bình bình luôn hay nhóm phật nè nè ngay mình cro thế chẳng dương prăng nè prăng nấy còn tay chỉ cầm rú ở dương đặt tục non chạy thằng ngay mốc dương tao tay do à bạn đang ở bàn bạn còn bẹ đầm lăng bê không nà nè bờ miên cò về dương bẹ mà làm mồm nè nè ngay hay không prăng sần xăm côn đầm lây này sẽ gây lõ tiền pi song khang nắng hay dương miên là chia sai lõ đó khnì đừng khnì nà mình sầm khăn nhôm cha ỏi bó mình sầm khăn luồng ỏi bó nà sầm khăn cứ khluôn dương nà sẽ gây sọc chầm rá nư đừng khluôn dương dương miên là chia sai đó khnì đừng khnì bậc căn tu này tí phe để dưới và mây phe để dưới đôi khnì chẳng đai nà nà miền phía smart trong rồi viên xoa máy sầm khăn nó smart trong nên ở chia sải đi nà ở chia sải đó khnien khnien đi cả nam mình miền ở chia sải ở trên đánh thưa ấy gọi trên đánh hay ở sọc sẹp một cồn lục bóng lực đường ở tia hò pi này mà này ti tiếp chọc miền tây và phần pi nè gọi sờ lạnh khnien nà ở miền ở chia sải nè nà khát bóng nè nà ở miền ở chia sải trong chia trong tranh tìm ti giật thì thò nà mình bậc căn khluôn tiếp do tại chia do tại ở cha riêng khluôn nà gọi sờ lạnh khnien pi tập bông lai là ốc là ơn nà bàn côn bày nẹt chỉ mà nòng đầy thằng ngày mối tọt sầm đầy khi giang mách và bốn đặt cạn thì cả bà anh có ăn ba anh công dây ở anh ăn dây ở anh muốn cài nè như và bốn dây thà chăng ạ và đấy gỗ khăng tích đấy à bà có ăn ba ăn dây ở anh cài đây nè và bốn là nào dây ở anh muốn cài và đấy thà à bà có ăn ba ăn dây ở anh muốn cài được niệm đặt cạn thì cả mình thì dây ro khi thì chăng ạ nè rừng nó mà lộng dây chạm tạm tụ tổ à đó là pe đây tranh từ thưa cá màu với cọt tròn hộp sầm lo cọt cố cọt ăn miên dây bẹp cọt bốn ấy cọt từ xe cọt đa khó là tăng thì chốt cái này đâu thấu cái này cọt đa phải chịu bay bao cọt từ xe nè cọt dây từ xe cọt tròn bàn ấy từ xe ao cái này nè đây bẹp cọt tia ho thầm màu với tròn sầm lo cọt cố từ xe mà cọt đa nâng tới thầu na bòn ngày này tròn lo cọt cố cọt bốn ăn dây đấy từ xe đa cọt đa ao bảy tròn xì hộp sầm lo cọt cố bàn cái chốt cái này dây rõ bàn mà cài màu bị pro với mông nà bà bằng anh trong hộp sầm lo cái cố bà anh tự tinh bà lại mà chăm trong sòi hộp tự xe đặt cả đắt bật đặt cả nào khiên đây nà bà đây thằng chăng ở đây chăm bằng tự tinh bà lại tinh ấy tự xe bật đặt cả nào khiên đây nà tự xe bà trong ban ấy tự xe bật ăn dây rồi khiên đây nà
Nay cắt cắt root mong la hot đào tay ngay mui, but I tell pichum. I to say, but tham đọc mày, say, and I just tham đọc mày, anh don't have but crack in tiết bò. Nah, but pon tay anh đăng tay, chai mui jump bì, nah, to say, that crack in. Ngay mui, but I tell chain to pichum. Nam mong from pearls, I don't tell to pichum. Chum to say, that crack in pilling it. Oh, nah, say, that bong pong, nah, mong from pearl bong tay chain to pichum. Bọn là xe cả đạp đây ta ư ọt ấy tới bọn chàng mong bọn bơ chàng chàng ta đạp bọn ai đó mong bọn bơ men ta đạp nó có đạp men có ta xe bọn người ngư bọn mong bọn bơ lâu á ta xe hết bắt đạp ra khiến đó là bọn đây nếp nhẹ là không tương hay nhóm kết tích mơ khang na dây hồn môn hả nhóm dây khang pro á đó là khang kháng men tục cho vậy ná nhóm đó khang kháng tốt anh prap hai prap tiết anh tha sai anh nó ngồi đa anh phó anh tàu làm tập phải chống mong của bơ và con ta cho chọt cho cái anh tha cho cái men cái nhớ nếu về nâu trăm mà năng tiện nhau vừa ớt nghĩa là chia sai hay xí xua tại trần anh nhẹ nè khát nhẹ nè ớt thề khát dương tặng ớt nghĩa của sai dương này đây và con là chân khăn nghĩa tao của vay chan vay năng vay piên tất trao tích tí bạn đặt thấu cái đặt tờ tình mà riêu mà tiệt thấu nghĩa tất tình mà riêu mà đòi chốt nó vay tích tờ tình mà riêu tiết vào cái bàn ấy nào với sầm khám dương miền ở chia sai hay chia bị sai cứ sầm đây sầm đau thì dây ro kia nó cổ rốt ao đầm lại tông bay quạt bao dương cả đói có dương cổ rốt và pon nằm ở đây nâu chỉ môi kia là họ đòi chặt sợ sáu đòi xa ở đây tăng chặt cổ rốt và pon đôi mà đái và pon cổ rốt ở đây đôi ở cột anh đang ban nâu chỉ môi kia là họ đòi chặt sợ sáu bàn toàn đấy nè hay bờ sân chia pan là sầm mai ro ngay nít kia mình sao chân thế chặt chặt thì món quạt thôi chắc này và pon quạt quạt cổ rốt đôi mà đái ở đây cổ rốt và pon à và pon cổ rốt ở đây đôi ở cột ta lâu nít phía trên bất đấy tục bà bốn đôi nhom cái chế bà bốn tục bất đấy đôi chữ vài nì là đôi thật cả mấy bàn thai chân không ai giờ mai ở lâu chưa ra chân cà hói bất đấy lâu đời bất đấy bà bốn lâu đời bà bốn và băng lơ bất đấy lâu tập te riệp chom tập luôn và ắt rồi xì ấy chặt tục bất đấy đôi chia thật cả đó bất đấy nè mau bị thưa ca với cách ca không te ắt chơi là vô tầng tục bay chia tầng nế sọc chặt đề vô rằng bà bốn này côn phong chan phong năng phong cục sọc bẹp giang bay tận nông chừng này trái sạch kho ao phong cục sọc bẹp giang ắt chơi dọc này mờ nè tua này ti anh chỉ bất đấy mình tơi từ vừa nắng và căn luôn chắc ạ chặt tục bà bốn đôi khi nhom bầm ra anh đang luôn lâu chỉ mũi khi ắt sọc thì vừa to là dương tầng nế dương chia liệt chui khi ắt chia sai công bà căn bất đấy bà bốn này tua này ti bọc bất đấy này tua này ti bọc bà bốn bạch bà căn chắc đây miền pê về lia dương chui khi mà đo mà nè tới ắt chia sai đo khi tới luôn lâu chỉ mũi khi sọc bà nè toàn đấy bón nàng ai phần năng cho ngày nay mình về anh tê vào mưa tàu bay khai coi bàn du vào kịp dân mình du tê vào hay vào tham ác lo tham ác cả tâm bu vào ba công đấy nhóm cao vì tham ác bu vì tham cao chiêng nó không mềm chẳng ấp chạy công này là công tàu thất biệt nó thập của ba bon nói từ sâu từ sâu thoa chọc mà đom đom ăn rốt ngứa của chọc trước nhóm ấp chạy coi và lâu nó sọt à nè phần năng ôn phố lần sau đấy vào nè dù dù bàn mà đòn chạy một bạt trường chạy nghề đây nè nàng ai phần năng cho chạm trụ kia ngày cầu tiên hay bậc căn á bậc căn bàn đấy nè chia sẻ lọ đó kia smart trong đầu viên kia kia sầm đây sầm đau của rốt ao đầm lầy kia tập vinh tập mau nè smart trong nè miền phía bắc chia sẻ luôn lâu chỉ mùi kia sọc nè nè sọc hẹp mình cô lấy dương bậc căn chặt tha hẹp gì dương đôi tiệp thì ta đa tụ bay chỉ thấp không còn lại thì sạ bẹt nè có bọc bôn khi nhom nấu tay chỉ tiệp thì đa sầm rạp khi nhom chỉ này nắp ôn nát nè ngay phần năng cho sầm bàn bồn bàn cửa sổ sầm luôn lâu chỉ sọc đầu viên kia chặt tăng pp nè rồi hốt đo nà chặt sạ sờ bay riêng luôn chỉ nách nì ron tờ từ nà forever ở miền tây là lọc thay cầu về nhà từ một là hố đào bay khi riêng luôn chặt sạ sờ riêng luôn nát sông bàn sợi sọc sợi chấm ran cục khi sông ạ nô mô tình